Tony ye ni jide mo ensam na kwase de twa mu wo ensoma so no mofra ni nyina na ye de multimedia na se Adom ye celebrating na Acheampong wa hene na lover boy na nkra ne tonwum na ma pani wie no aye mre fi se o kai nwum ne bra o to ye na sa nkra you nowhere to be found enso am to ne pepepe enti anam so na lover boy e de asteda pa na ma multimedia na ka Adom TV wo san hye we ya wo mu ye. All right. Meda Masibebre. Didi kan meda Adom TV FM bibia sani Adom for timi eyi me ato ho se mo celebrate me eya de Kasee because juma ye wo ye na wo nya basobodi a ma wo nya hoden nya no mo juma no so me see match na my year for years entino nipa ya de a wo sa ye na me de bebre sa Adom for timi a hye me ni mo nyam se ye me da wan se bebre me da Ghana for nyina so ase ye kire se me ye juma me first album second third ana enkoso a kamija ye ache enso no and I'm saying Ghana mine or do na time intimate my 30 years with 30 albums. Nam de nasi so ma Ghana fo nyina. No mon kwaswa enter chief say minya nyae. Minya ye kra no em say me baby so to aso ma me. Jackie jire ho. Me da Ghana fo ase so mo time me banachi.